uYesu Kristu uyinkosi. Ndiyabazibulisa indlela ephezulu ngelihle igama lika Jesu Kristu inkosi yethu engumsindisi. Ndinibulisa bazalwana, siyibulele inkosi, siyidumisa ngento zonke, siyibonga ngomphefumulo, siyibonga ngamandla esinika wona, isihlaziya usuku nosuku ngegama lika Jesu Kristu. Ngamandla ke wenkosi yethu uJesu Kristu bazalwana. Akukuko kwethu kwazi nokwethu ukuqonda uJesu Kristu nje osenzisayo konke ngegama lika Jesu Kristu. Siyayibulela inkosi, igama lami linguluvuyo kwamathandabuzo osuka eLusikisiki Eastern Cape, ngelihle igama lika Jesu. Ndinobufakazi obuncinci nje bazalwane engasibamde kubo elifisa nje ukubudlulisa ngegama lika Jesu Kristu inkosi yethu. Ubuncane kakhulu bazalwane, ndizothi gabhu nje phana ndifuna ubamde kakhulu kubo ngelihle igama lika Jesu Kristu. Ndizothetha nje ekuqaleni nje ndingekasindiswa. Ndingekasindiswa ndisaziselela, ndingumuntu kebeziselela bazalwane, bendidakwa nje hayi nje kancinci. Ndibuphuza utywala hayi nje kancinci bazalwane. So ke ngoku nandathi ngenye imini nje ndihlalele ndodwa ndizithengele ibhiya ndizilayitele isigarethi, but enhliziyweni yami kwabekeka into yokokubana ingaba njengoba ndiphila le mpilo yokusela utywala kuzoze kube nini na. Ingaba noba kungafika imini yokuba ndiwushiye lo mhlaba, nangapha kwencwabe ngaba ndizophila le mpilo ndiyiphilayo noba ndizophila kanjani. So ke ngoku yathanda ukunditya o-message bazalwana, yahlala futhi apha enhliziyweni yami, ndaqhubeka kona notywala ndibusela, but yabe ihleli yona lento seyihleli. Amen bangcwele. So ndizama ukuveza amandla kaJesu Kristu bazalwana, uba uYesu Kristu akho nto imxakayo, ngoba sendifungile mna ngokwami ndisithi uba ndingayeka utywala ndiye ukutshaya kakade, ingaba ubumnandi ngabuye ndibuchole phi na, ndingayini na ukumatha, ndisitsho nje kanjalo. Kodwa uJesu Kristu wandenzela inceba ngamandla akhe. Amen bazalwana. So ke ngokuna into ayenzakalayo, ndathi njena ndisazihlalele futhi ndasindiswa nje ngendlela futhi endingandaba ndasindiswa kanjani, ngoba ukusindiswa kwami ndiyaqonda baze bukhona ubufakazi esebenzisa ndibufakazi lapho ndayifaka uba ukusindiswa kwami nje ndamvuma uJesu Kristu, kodwa ndabe ndiqonda uba ngaphakathi enhliziyweni yami ezi zinto ndizenzayo zonke ndiziyeke, but ze ndisenzela ngoko into yokubana makunyuke nje imali, ndisebenza nje kumqashi wami njengoba secawa naye. So ndifuna ndibone uba ngaba ndizimisela apha ecaweni, ndifuna endinyusele nje umrholo. Ukusindiswa kwami kwaba njalo apha enhliziyweni yami, kodwa ndizixeba ngendiziyeke ezi zinto ezina, kodwa ndathi sendisindisiwe. Futhi ndathi ke ngokuna ngomrholo njena uba ndirhole, kwakhona into ethi mandiyothenga iBhayibhile, ndayithenga futhi ndinovuyo ndahlalela izwini. Kodwa ndathi ndisaqhubeka ke ndisithi ndiyabhemba, but yafika le nto uba ngaba njengoba nditshaya njena yintoni into emnandi endiyivayo, ndiba ngabheka nam ayikho mos into endiyivayo ebume omnandi apha. Kwanyanzeleka uba ndiliciko lokuba ndiflashe netoilet, ndaphuma etywaleni, ndaphuma kuzo zonke izinto sendisithi bazalwana ngeke ndiphume kuzo, ndifungile ngazo. Amen bazalwana. Ndibabaza amandla wenkosi yethu kuJesu Kristu, uba enenene okungenzeki kubantu kodwa kuYesu Kristu kunakwenzeka bazalwana. Ngoba ndathi uba ndiyeke utywala abantu bandibalela iminyaka into yokubana ngeke ifike 3 months usabuyekile, ngoba ngani indlela ezibusela ngayo bazalwana, that's why ndathi uba ndibuyeka abantu abakholwa. Amen bazalwana. So lo moya kaKristu ngaphakathi kum nguwo futhi lona wandibuza into yokubana kuzoba nini senza le nto, nokusindisa kwami sithi mna ngendiziyeke izinto, futhi wandikhupha kwezi zinto bazalwana. Ndabona apho uJesu Kristu enenene unamandla, uJesu Kristu enenene akho nto imxakayo. Ndaphinda futhi ngosendisindisiwe ndifunda ilizwi ke ngokuna ndiliqwalasela, ndibona into yokubana izinto ezininzi ingathi azihambiselani, ziyaphambana, because kaloku xa ngaba ndisindisiwe, why futhi ndizothembela ngamapilisi, ndizothembela ngoodokotela, ndizothembela ngezibhedlele? Why futhi abantu bezofunda, kodwa nami ndiyafunda, bayaphangela nami ndiyaphangela. So kuthiwa zizinto ezo endizibuza zona bazalwane, uba kanti kuthiwa masibe ngumehluko njani, lo Jesu Kristu usebenza xa kundawoni yena, xa ngaba ndiqhubeka nezi zinto ndingumehluko njani mna, ndibonakalisa uba ndingokaJesu Kristu, ngoba nabantu abangasindiswanga ndiyafana nabo ngale ndlela mna ndenza ngayo. So ke ngoku kwathi ndathi Nkosi, nantoni na ezondenza ukuba ndiyesiyogweni, khawundincede uba undityhilele ndikwazi ukuyishiya, noba yintoni azoyishiya. So ndiyayibulela ke iContact Media awasebenza ngayo uNkulunkulu ngoBaba uSibiya, wavela nemeseji yokubana ukudela konke. So azange ke ndibe ndingabaza bazalwana, lo wami uya wathetha nami ngekasindiswa sasela utywala, nguwo futhi waphinde wathi kulungile. Yiyo ke lena ivangeli ezondenza uba ngaba mandibe sendleleni eyekhaya ezulwini. So yiyo ke ngolento bazalwana ndidele konke, akho mntu ndicebisele naye, akho mntu futhi andicebisileyo, kuphela kwavuma eyanto seyisithi kumu kuzoba nini na uphila lempilo.
So kwathi xa ufika ivangeli ledollar konke bazalwana waphinda futhi nawo wavumelana nami. Amen bazalwana. So ndizama ukuveza bazalwana into yokubana into kaThixo ayihambi ngokucebiswa ngabantu. Into kaThixo iyazenzakalela. Umoya kaThixo ngaphakathi kuwe xa kufuneka umamele wenze sure. Amen bazalwana. Ndithi xa lifunde ezwini xa libheka kuGenesis 12 uAbraham ukhokho wami phayana naye wazidela ngenxa yaNkulunkulu esithi uThixo makazidele ashiye ikhaya lakhe. Nansi bazalwana ikhona pha kuGenesis chapter 12 angayifunda umzalwana. Xa ubheka futhi nelizwi elipha kuLuka 18 verse 28 to 30 umzalwana ngafunda ke bazalwana uzova amazwi pha kaNkulunkulu. So into elikhuthaza ebazalwana mamela umoya kaKristu ongaphakathi kuwe. Ungafuni ukuyocebisa abantu ngoba xa sowufuna ingcebiso abantu bazobulala imessage kaThixo beyibekile kuwe. Lento kaThixo ibikuwe yiyo lena abantu bazoyibulala xa ufuna ingcebiso. Mna bazalwana ndimamele lanto zayithetha nami ndindodwa ndisibekele ibhiya ndiziselela. Yaphinda yathetha nami futhi intoni ngose ndisindisiwe intoni emnandi xa ndiqhubeka nezi zinto bendizenza sendinoKristu. Futhi ngofeka imessage ekudela konke still usavuma lomoya ngaphakathi kum. Konke ndikwenzile ngokumamela umoya ovumayo ongaphakathi kum. So nawe wena uhleliyo mhlawumbe umoya wakho uyavuma kuphela udidekile uba bazothina abantu. No, asizenzeli abantu bazalwana. Idlule ixesha lokwenzela abantu ngokuna. Ixesha likhona ukubana inkosi yethu uJesu Kristu mayivuye ngami nawe ngoba ngani naye uJesu Kristu wazidela ezidela ngenxa yokubana efuna sibe ngabakhululekileyo kulo mhlaba. Even bazalwana akanothi umuntu mhlambi enesifo sokuxhuzula. Unganesifo sokuxhuzula kodwa uzohamba udle treatment uthi ulanda ipilisi esibhedlela ubuzo nyanga isifo. No, uJesu Kristu kuphela ophilisayo bazalwana ngoba ngemivimbo yakho saphiliswa. uJesu Kristu akho nanye into emxakayo. Wandimangaza bazalwana bakhuphe mina ezithweni ezendifungile uba ngendiphume kuzo. Ndiyayibulela inkosi yethu enguJesu Kristu bazalwana. uYesu Kristu uyinkosi ngenene nangenyaniso. Ndiyabulela ke bangcwele sizophinde sidibane ke futhi kobunye ubungqina bulandelayo ngelihle igama likaJesu Kristu. Uyalithanda uJesu Kristu nonke kwindawo ngendaweni kuzo ngelihle igama likaJesu. Amen.